le roi Mythe. Tapis dans une tanière perdue, un méchant roi pleurait. Oui. Avant que n'arrivent les mythes, je n'étais point un simple ermite. J'étais un roi, puissant et fort, vêtu de soie et paré d'or. Mais les maudites ont dévoré tous mes habits et mes souliers. Pourquoi pleure-t-il, me direz-vous? Il a de l'or. Serait-il fou? Eh bien, pour tout vous raconter, son histoire n'est pas terminée. Car après qu'il fut dévêtu, le bon roi, pris au dépourvu, s'en alla cacher sa vertu derrière un petit tas d'écus. Garçons, venez, je vous l'ordonne, et donnez-moi votre uniforme. Sur ces mots vint un petit homme, habillé de pelure de pomme. Bien longtemps vous avez régné. Aujourd'hui, vous êtes évincé. Monseigneur, au nom du roi Mythe, je vous exproprie de ce site. Le roi n'en croyait pas ses yeux. Un pauvre insecte, miséreux, venait lui piquer la couronne, venait s'emparer de son trône. Manant, pour qui vous prenez-vous? Je suis le roi, prosternez-vous. Mais le garçon n'écouta guère, l'armée de Mythe entra en guerre. Le fier monarque se leva, prit une torche et puis cria. Ah, maudite soyez-vous, Mythe. Rendez-vous, vous serez cuite. Les insectes ricanèrent sans son, allèrent vers lui, et dans un bond, se mirent à lui piquer les fesses. Le roi, dans sa grande détresse, ne put qu'abdiquer et partir, alors que les Mythes applaudirent. L'homme roi alla donc sombrer dans la caverne des vieux rochers, ruminant contre les bestioles qui lui avaient volé son roi. Pendant ce temps-là, au château, on mit de côté les rideaux, les beaux chapeaux et les manteaux, pour préparer le grand festin, qui durerait jusqu'au matin. Le roi Mythe enfin apparut, au beau milieu de ses recrues. Celui-ci, plus gros que les siens, les gouvernait, tout autre et bien. Il était comme eux, papillon, avec de grandes ailes marron. Un papillon aimant les fleurs, tandis que ses frères et sœurs dévoraient les plus beaux tissus du royaume du roi déchu. C'est ainsi que le nouveau roi, sombre monarque de son état, gouverna pendant des années une bande de Mythes névrosés, tandis qu'un autre roi perdu sombrait dans sa caverne, nu.